an Dá Chaisleán. Bhí líam óg agus nóra a muis a Ghrádaín, agus siad a súgra ann. Bhí líam an áirde an luascáin, agus bhí nóra á bhoga an nún agus an hail. Bhí gach éon liú as líam. Níos éirde fós! A deirech sé. Sús leis, sús ar fad! Bhí tuirse a tacht nóra. Cara nuas, Siise. tá sé an am sa péir. Isteach leat agus níg de gá láimh. Níg mé ar maidin iad. Sa líam. Der mami gur ceart doing ar láimh a ní rih fia. Derm leat go bhfuil siad lean. Sa líam. Tháinig mami chur an doris agus gléisi ortha. Tá go isteach. Siise. Tá an sa péir ré. Isteach libh sa chistin agus nígi war láimhe. Tá ma láimhad lean. Sa líam. Ní gáda méad a dí. Ní arna mamí ach féchan téir. Bégan dó dul isteach sa chistin agus sé féin a ní go maith. Bhí puséir go ceann tamil, ach nuair a bhí cúpla canta arán itige agus mugamór baine oltaige, bhí sé stig leis féin arís. Nuair a bhí na gréithe nite ag mamí, hiag sí síos agus thosa sí ar chlia a chur ar stocha. Le líam an stocha, agus bhí peall mór sa táil. Déch mamí ar an stocha agus chuir sí osna aistí. Ó, stoci ar na hasdó gúte bhuachal. Siise. Ní ar na líamach a cheann a chur na hocht. Rógur a beaga se líam agus is féidir leis mamí a bheile. Cá út an sean stocha. Seisin. Agus inis scéal doing. Níor chur mamí an stocha uthí, ach thosa sí ar scéal insint. Bhí gá Chaisleán an trá. Siise. Bhí an náid ar gach taobh den Dá Chaisleán agus iad a géir iad a gháil. Thug siad aig ar cheannacha. Bhí doras an Chaisleán ar oscailt. Bhí na Gardaí in a gula. Ba ceart na Gardaí sin a crucha. Sa líam. Níor bheith sin an chuid ba bheasad an scéal. Sa mamí. Ach, na daoine a bhíochas sa láthar bíad a bhaintear an Chaisleán, fiall tóir i bhíonta. Ghabh siad páirt leis an náid. Thug siad lán cogig dóibh. Fuair an náid sellh ar an Gaisleán. Réab siad agus scris siad é, gur hit sé as a chéile. Ní ros a Chaisleán, ach forach gan wa, agus caileb na daoine a bhí na gcónaí ann. Or a féin an lucht. Sa líam. Cén fáin ar thug siad airad an Chaisleán. Thug scata eile den náid aig ar an Gaisleán eile. Thug siad aig ar an doras. Bhí an doras dúnta. Thug siad aig ar an bhuineog. Bhí Ghráda ar an bhuineog agus gach saidúr a gáin anad ceart. Bhí ar an náid cúlú. Chúis siad a tríal ar na daoine a bhíochas sa láthar bíad a bhaintear an Chaisleán. Tugad í car doing siad. Tugad í lán cogig doing chun an Chaisleán a gháil. Ní thóir iad siad san. Tá muintear an Chaisleán go maithúing agus tá mí dílis dóibh. Ní bhaidh se bhéin chabhar uinge. Hep ar an náid an Chaisleán sin a gháil. Rinne líam machnamh ar an scéal. Ní roá hiige mé. Seisin. Is dóil Sa nóra. go bhfuil ciall nó brí éigean sa scéal nach digamíd. Rinne mamí gáire. Si féin na Chaisleán. Siise. Ach ní léon náid a géirí sin a gháil. Sa líam.
Tá náid gach taobh díot. Sa mamí, Cén áit? sa líam agus é féchan sios féin. Tá siad go beag sin nach féidir iad gáil, ach tá siad ann ina mílte. Cad é an saoas iad? Fehétí beag a bídecha iad. Frídíní galar is iad. Bí na mílte agus na mílte cos an air, agus main siad sealah ar cholann an duine tag an galar nó acíds air. Cailann sé láinte agus bíonn sé lág leice. Agus cabhfuil doras an Chaisleán. Tá bhéal a chrí. Sin é an doras isteach an na cholanne. Má bhíonn an béal oscailte, agus má bhíonn an duine tarrington ála tríd an bhéal in anadí a haring trí na hrón, bíonn doras an Chaisleán gan éon Ghráda air. Ní bhíonn éon bhac ar na frídíní dul isteach sa cholann. Agus céad na daoine a bhíonn ag salár bíad an Chaisleán. Sa líam, Sinní de dhá láimh. Má bhíonn an dá láimh salach, bíonn an salach ar sin mar lón cogaí ag an náid. Cén cuí sin? Is máis na frídíní an salachar. Is mála lámh a salacha, agus is mála cúnaí darcha salachas na tithe cónithe. Déanann siad mar a bheoh neadacha dóibh féin sa salachar, agus bíonn siad a síl rú agus a dul méid agus a neart bhainta. Bhfuil is agaí cad a dúirt an dochtúr lom an lá faoihearra? Cad a dúirt sé? An áitimín slachar ann, bíonn galar ann. Ó, tuigeann. sa líam, An téógan ar a cheart dá láinte, cumádann sé féin agus a heach cónithe go deasclán. Níonn sé féin go maith, níonn sé éacla le scuibín, agus níonn sé a lámh a ribh gach béle a ihann sé. Fágann sé fuinóga theomra colat ar oscailte gcónaí, anas go mbíonn dlan uairige de lá agus tithe. Bíonn an drochair mar lón cogaigh ag na frídíní, chomh maith leis an slachar. Bíonn et sláin agus lucht parasút ag na frídíní freisin. Cé hiad féin? Na cuilóga. Siad na cuilóga na saidúirí is tréine a bhíonn ag tréad ag sláint an duine. Cén cuí sin? Bíonn na cuilóga muis sa slachar, an muithir an garn ílig, agus an áitimíon bí agus nithe eile ag láhánta. Tagann siad as sin díreach agus téann siad a léim isteach ag grúiscín an maine nó an mála an tiúcra. Na rudí grána. sa nóra, Féach nar chuoinnig mé riamh ar sin. Tugann na cuilógas lachar agus frídíní galar lóisteach sa teach, agus fágann siad iad ar an mí a bhí ná ithe ag muintir an tí. Déanann sin díomháil an tláinte. Ba cheart clós an tíoch an áil glán, anas nach mbeoch na cuilóga in neadú agus a síalrú ann, agus ba cheart baine agus siúcra agus rudí mar sin a bheith clúd a he gcónaí, anas nach bhéadach na cuilóga teachtartha. Beidh misim a haidúr in aireann na sláinte. sa líam,